Meih zorqv haaix nyungc? Ging nquaix. Ging nquaix. Meih hnyangx ging nquaix nyei saah? Hello, how are you again? Da'faam hoc dauh waac, Mienh waac taux Ang-gitc waac. Hnangv nor hoqc hiuv duqv gorngv yietc Ang-gitc nyei joux waac nyei eix leiz gorngv haaix nyungc yiem Mienh waac, fai hnangv haaix nor naaiv haaix dauh jutv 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 Ang-gitc waac gorngv haaix nyungc yiem Mienh waac. Wuov nyungc yietv nyungc zeiv, se gorngv meih oix hiuv duqv gorngv tiger yiem Mienh waac, meih aqc zuqc naaiv haaix dauh, tiger gorngv haaix nyungc yiem Mienh waac. Liuz ziouc ninh mbuox dauh meih, tiger gorngv nda'maauh. Yie aengx gorngv nzunc, jutv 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 gorngv haaix nyungc yiem Mienh waac? Jutv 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 means what in Mienh?